Shalom, salam sehat, salam kebajikan, salam sejahtera di hita damang dainang, nainang di bagasan Kristus Yesus. Adorang so tatangion hata ni dibata di bagasan partikenon, jimulo ma tapasada rohata, martangya kita. Dame na sumurung siyan na saroha, ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Huria nanolonga di bagasan Kristus Yesus satan di dibata nagabe jamita di bagasan pamujota tu dibata ima di Juma Agung dia pala partikenon dia nek maisan buku Evangelium di si Lukas bidu 20 tolu mamuka maisan nai 44 sahat tuai 40 alu songono mahata ni debata. Jala Maria pukul 12. Songgok mana holom tu sadok tanoi. Sahak rodi pukul tolu. Ay makulum mamata niari i. Jadi mariba mahire-hire na dibagas joroi bula 2. Dungi marsuara nagogo ma Jesus nin nama. Amang tu bagasan tangamu ma hupasaha tondikku. Jadi dung didok itos ma hosana. Marni dana masai lek nani dipuji ma debatanin nama. Tutu do halak na tigor roha doon. Jadi sude na toropi na marluhut may noddur. Marsitobuk adorana. Marni dana masai laos mulak ma ido sahatna. Huria nenalonga di bagasan Kristus Yesus. Ahado not tajom sian piso. Toho didokon akka namalo do akka padde bisuk ima dila. Buasa didokos songoni marhite-hite akka pakatayon na orang denggan manang marhite-hite akka fitnahan. Buido ima mabain sa dahuta marbada, buido mabain sa dajol matarhuru, bahkan buido mabain sa dajol matehonapusa. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon songod dia tung masetakas taparwahon jalata payut ihut ahna masa naro ima jalana di ay Jesus. Anggota payut ihut sasitong na memang hamamate ni Jesus Kristus dihau pinor silang. Dalam ni debatado sakap ni debatado i asa saluhu jolmai malua sia dosa. Alai Jesus pe diparsilako dihau pinor silang di dolok Golgata. Tong dodang terlepasi disalut aka fitnahan na pinasahat niya ka jolma aka si boto surat nama doko diri nasida tigor HP mardosa imahala parisi nasida do pasahaton tugudak kalak jala tutorok palak manggede-gede aka hata nasohya di pasahat tua Yesus Kristus gabi gudang marsuguni roha tu Yesus jala suguni rohai di papues nasida marhiti-hiti na mangidohon tu si Pilatus asang giat Tuhan Yesus di persilakon. Sabdo saluhut na pinangido ni na sidai dipatulus ni silahatus do saluhut na jala dilehod do Yesus tu tangan di nasida asa di uhu. Marhite pamikirion ni hala Yahudi do si boto surat. Do akan marsogonero tu Yesus ia hamati ni Jesus dia pinor silang. Sada hamonangan dia la Yahudi manakala Parisi doi.
Buasa gabesa dah monang kami dokon. Dietong nasida molonunga mate Jesus na di hasugohon nasidai gabe taruli manasi dang adong be aka alo. Dang adong be ima mangori aka pasarian. Do aka pasamotan dinasida. Alana Jesus anak ni debata nunga be mate di hapilor sila. Dia tong nasida do. Ia hamatiani ujung ni ngulu ni jorma. Dia tong nasida jo. Ia hamatiani ido gabe sadahamonangat di nasida. Dang adong be akka halna baru nabu ima ajaran Yesus. Hape dalam dinasida sakap dinasida justru ido dalam ni debata do ima sakap ni debata mangale honi mahaluaon tuganuk jolma pardosa asagabe porsea. Huria nenolongan di bagasan Kristus Yesus molo tapai tiut turpu jamita nasa tuhita di apala partikenon on bagian sian perjalanan salib manang perjalanan silang na dia ini Yesus. Dung tarsilang Yesus di dolok Golgata. Di bagasan sadari ditiki di hari Jumat. Ada orang so manopot ima paskan yala Yahudi ima di hari Sabat. Pasca di hari Mingguna do ima Sabat. Nanang ima dalana dinasida tumar sogo. Dipersilakon nasida ma Yesus. Ditiki na dipersilakon Yesus. Di bagasan turpuk natajah dia pala partikyanon takas maidokon Maria pukul 12 songgok manahulum tu sadok tanoi sah rodi pukul 7. Mulai ima sian na digatuk ko Yesus dia penor silang margulak maluhuk pertibio dak adong be akka hatiuron gabe dihuasai akka haulu mumma ima pertibio seakan-akan hahulu muni gabe imamona alai di sada sisi sasitongna hahulu mon na terjadi di tiki Yesus di hau penor silang patuduhon songo dia ima portibio pe marhabuk ni roha marlungun ni roha ia anak ni debata nasitongi naso mardusai nunganeng mate di hawa pilorsila. Hurian yang nolongan di bagasan Yesus Kristus. Dia 45 hidok ma ay makulum ma mata ni hari jadi riba mahire-hire na dibagas jorei buladwa. Ditikin na tergantung depet Tuhan Yesus di hawa pilorsila ada orang so tos hosana mariba mahire-hire. Dan adong be ima istilah inganan na badia. Do inganan na subadia. Nunga diribak ko besaluhu. Dan adong be ibarat na madoko diri na si tong madoko na asing salah. Hire-hire na maribak na dibay di bagas joro. Nasa laon, nasa somal. Memisahkan antara malim hatopan. Malam situan ni malim do akka julma pardosa nunga riba. Nunga ima dipasai Yesus besalu. Nunga dipasada Yesus besalu. Dang adong be inganan na badia. Sudinang nunga diparbadiai debata. Tos mahosa ni Yesus. Alai adorang sotos hosana. Manggora ma Yesus amang tubaga sa tanga mo mahupasahat todiku jadi dungitos mahosana di pasa Yesus madirina nunga saibe ulaw ni Yesus di portibion nunga saibe pangajariyo di ibana nunga dilihat ibana bedirina
Songon hataridaan gok ni holong ni rohana maka holongi jolmai. Asa unang tarsilang jolmai. Asa unang madapot hamatian na saliling nililing na aka jolma na tinopan ni dewatai. Hita do sa sitong na natama dipersilakon ada niya kadusa do pangalauta. Alai digatiho Yesus do hita. Dia pinorsila. Tos mahosa ni Yesus dipasahat ibana matodi na tutangan ni dibata. Hupasahat matodiku tuho jadi dung itos mahosana. Hurian ay nolonga di bagasan Yesus Kristus. Nagabira Jumatna dia pala partikyanon. Buhado tutu ha porsyanota maka porsya Tuhan. Anggo ima leknan kopala ni sordadu, uluan ni sordadu na mabuan na manaruhon na pasahato Yesus dia pinorsilang di bagasan sadari i porsya do ibana dumate Yesus na salau di ibana do aka padohan aka ima tuduan mana aka pitnahan na pinasaha ni halak Yahudi maradopo Yesus. Jelas akan dia porsiai lek nani doi. Alai dung dipersilaku Yesus dia pinorsilang. Dan adung para luar di bawah Yesus diboto lek nani masadari i. Tutu do halak na tigor roha do. Disadari ima gabe porsi lek nani maka porsi Yesus. Disadari ima gabe dia tidak kon ima lek nani ia Yesus anak ni dibatado. Gabe adung pamujion di bagasan parmon. Na paduahon isi do musenang na bertobat. Ditiki ima na dipersilakon Yesus. Ima jelma na torok, na manoton, na mamereng, na mangyuton. Jala na madokon hala ima parisi do aka situa ni malimi na toho. Alai dung mate Tuhan Yesus dia pinorsilang. Manolsol di diri manasita. Penyesalan memang selalu datang terlambat. Tetapi pada saat itu mereka juga percaya. Marhite-hite na manolsol di diri nasida. Sasitong na di bagasan sadari ima ada pengakuan. Diboto nasida ma iya Yesus nasien Nasaret na dipersilakon nasida di dulu Golgata. Anak ni dibata jala jelma naso salah. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Buah hita mangarimangi Jumat Agung di bagasan sadayo. Ujahan nasahat tu hita didokon dipilih Yesus do dirinya. Yesus mengorbankan dirinya. Songo dia do ima jojo tu hita. Na perjolo sahali ikon adong do ima hamubang ni roha dihita. Songon ima lek nani. Dung ima dibering ibana na masih ada pertobatan. Nah kita pesasitong na damang dainang di jodoh tu si. Ikon adong maha mubang ni roha. Dung taboto dung tahaporsyai. Yesus anak ni dibata nong gabe jomat na maneaho diri na diha pinorsilang. Mate diha pinorsilang. Iko porsiya do hita. Hita salu na nunga malua. Sian salu akadosa. Kita sudah dibenarkan. Kita sudah diampuni. Maka kita juga selaku orang yang sudah diampuni. Iko mangulu do di bagasan imana olo mengampuni akan doa. Dipersilakon Tuhan Yesus, dipilih Yesus dirina. Diha pinorsilang. Saluhu nai hataridaan. Nang diampuni debatado hita. Sian akado sauta. Jadi Bapak Ibu, hudian di Tuhan.
Wah hita tu akka dongata, wah hita tu akka homalyangta. Ketika Tuhan mampu mengampuni kita atas keberdosaan kita, maka kita juga terpanggil untuk mengampuni. Jumat Agung yang kita rayakan di Bagasan Partikienon mengajari kita asabu kita saling mengampuni di dalam kehidupan. Ampuni sesamamu. Mungkin juk do ima matam. Inatam hobar balokmu akahanggim simatuam. Nama baju roham. Nama ben muruk kok. Mungkin engkau selalu merasa tidak dihargai di tengah-tengah keluargamu. Sekalipun engkau sudah melakukan yang benar, nunga dulah kok nasa tolak nih gogomu. Patudun akan natigor di bagasan parngulongmu. Alai selalu ima tidak dianggap. Hatan di debata dia pada partikin mengajar kita. Mari mengampuni. Ampuni sesamamu. Ampuni orang yang selalu menyakitimu. Ampuni orang yang selalu membodohimu. Ampuni orang yang selalu membuat hatimu terluka. Buasa, ya Yesus sendiri dipilih dirina di hapi rorsila. Adong do ima pengampunan di liot ibadah tu kita. Saluhip nih patudun nang di pasai Yesus do utang di dosa. Pengorbanan Kristus memberikan pertobatan dan kesaksian iman dan juga pengampunan. Mana perjolo sahali. Songot ima sahalak soldadu na di bagasan ima turpukot sahalak letnan. Na soporsia tu dewata ia ibana sian horong halak Romawi do. Na so mangatusi akai mapati akaruh di simusa. Alai adong do imha porsiaw di ibana. Gabi madokon julmana tigor jala anak ni di batado. Hita pe kosong itu. Napa dua hon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite nang dipilih Yesus Kristus dirina di bagasan hau pinorsila homokop pita. Ikon adong do ima pamikirion di bagasan paranglota. Salut aka si tahunon manang penderitaan bukan akhir dari segalanya. Tetapi awal dari segala sesuatunya. Bahasa hamidok kosongoni marhite-hite hamatean nadi ayat Yesus Kristus marhite-hite akasi tahunon saluhut nai gabe awal nai baru tu hita gabe ima dipasitong di batahita penderitaan yang Yesus rasakan memberikan kepada kita awal yang baru untuk menjalani kehidupan. Jadi gudang peak kasih tahunon di bagasan parngulot si sonarion. Ikon ima margugu duhita. Iko porsia duhita. Iko monang duhita mengadopi si tahunon. Songo Yesus Kristus monang do ibana mengadopi akan masa. Gabi dipalua hita. Gabi partohap kita di harajon. Uria nenolonga di bagasa Yesus Kristus napatoluhon jala naparpudi sahali. Marhite-hite turpukon di Jumat Agungon nang diajarot tu hita molununga Yesus mamilihod dirina homokopita. Hita pe ikototong do imata pelihod dirita mangulan akan natikor. Ini gabi ima jojo tong tuhita naparpudi sahali. Pameleo diri na pinasah na pinatupan ni Yesus dia pinorsila. Mengajari hita maju hita. Kita pun ikoboy do ima mameleo dirita. Mangulan akan natigor di bagasan parangolon. Kerjakan segala sesuatu. Kerjakan keselamatanmu di dalam kehidupan. Kerjakan keselamatanmu di dalam pekerjaanmu. Ulahon. Haluahon nang dileo Yesus Kristus tuh di bagasan ngolum si gadupar. Itonga-tonga rumah tanggamu. Tuak ka humalyangmu. Tuak ka simatuam. Tuak ka ahanggip. Di dia peho ima. Mangula dia pala partikenon. Ingok ma.
iko bodo hita mameliho dirita gabi pilihan na mangulu na patuduan lomo ni rohani di bata hataridaan nang dipatigor di bata hita nang dipalua di bata hita marhiti-hiti pengorbanan hurian na nolonga di bagasa Yesus Kristus Juma Agung mengajari hita manada isi do di bata na tapuji jelata oroy maka melatih pangampunan nang ima diliho tu bagasan parmonota songon ima turpu jami tope mengajari kita jangan terlalu mudah percaya kepada kabar-kabar burung, kabar-kabar hoax, supaya jangan sampai itu menghancurkan imanmu, menghancurkan daya berpikirmu untuk berpikir yang lebih baik. Tetapi belajar untuk taat, belajar untuk mengampuni, belajar untuk meneliti segala sesuatunya dengan baik, belajar mengampuni, belajar menggunakan hati gor di bagasan pangolomo sigano pare. Amin. Martanya kita. Muliate madiho ale Tuhan. Nung hami tangion hatam dia pala partikiano. Takas do tutole Tuhan dipilih kodo dirim homoko pami. Ajari hami memilih diri nami mengulan akan atigor di bagasan parngona. Sahalak letnam gabi porsi dole Tuhan. Disadari i dung mamerek komate dia dulu Golgata. Hami pe porsi matutu oleh Tuhan. Lam tuguna matutu haporhan nami tujuan nyari. Ajari hami mengulalomon Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus. Pertanyaan kami Tuhan. Amin. Shalom. Salam sehat.